alai molo dunggo dung di sikop pamu masuk hudul mahamu raja nami songoni ma mardong am mauliate diamu baru nami patak kacamu dong arong dope na masuk molo nung bara de hamu asaro kami madepot tor raja butima pagidon nami dos tahita amang baru nung amang arade di bona ni hasuhutot tujuh loma jawa satokin bona ni hasuhuton jadi sebab lima di kita hasuhuton pepara libong mulana ala neng Roma hita tujuh loma hita raja ni ulah-ulah ta di sok majo hita satokin asa Roma hita tujuh bona ni hasuhuton raja nami takas dohu boto hami anak nami beremunai nagabe helamuna nasugutan nunga tau durhot tu bayaroni bagas ni tuhata majalo hot parsaripeon marhitiom maraja nami rohami madapot tor rajai uhud di bawah kami songo turturu si panganon na marsadodara raja nami si dohonon nami molotuk songonop penaboy hupatu pahami met silas ni roha maon ia bolon dang nagabe pola si pujion hata ni natutua masih dohonon nami raja nami asa si titi masih gopa golang-golang pangarahuna oti sosadia na boy hupatu pahami raja nami saya godang ma pinasuna tutu raja nami anno pehita masih jalangan diamu baru nami wa kamu jatuh son si pasatotta dekke jadi ope emang baru di show pasaton nami ma dekke si mudururu dekke sahat anggia sahat tata parsita tujolon nyarion apalagi si ulatau sadarion mau lutuk songon ope emang baru na boy terpasat tami apalatikyon asrahon nami dokon si dua tua dekke ni si paliam main na tiga ni parlo apo dio horas na roha emang aja namang aliat songoni ma di hamu baru nami amang baru nami nya macalo matutu masih jalan mahita jadi songoni do di hita nama rongot tubuh terlobi mai di hamu raja di ula-ula nami raja sagala tulang nami raja Cimaramata bona tulang nami raja Cigala ula-ula anak macai raja lipok si hole gujalo hami do di so tudu si panganon molo tung di jolo ni acuto pe raja nami na ramajalo do hita di si sahat do not di wasatan naboti ma mardong mauliate ala si do tolong dirham do dengan di basam do totong madongani hami saluna tarlu mobi metua do pason nari papunga si raham do hami ima suparana do perboru nomor syalam Tuhan di nang di bawah kami nang diudur kami anak no boru ni hureno tujulom tu bagas joro ni huri aminon ima tutu nang majalo pasu-pasu perbagason na sida nunga betutu diulah kami dengan sonak sore buat Tuhan jalasi maram Tuhan sanggia marumah tangga di barinon gabe makorhon hadinggano di hami saluna na dua pihak gawe tahu sangat madiguar muli Tuhan so ni manang dia pasot Tuhan natatong do hami martangyang to do pamun na baduenon dinamar pungur pe hami digadungon ima son namanggulaon adat nahobar tu adat nami hijul julu tubur batak na somaralo tu patik minon atong ngale Tuhan ada orang sepuka hami pekotor nami di bagasan adat asa jumulo mahami marsepangano Tuhan radesi pangano do sinumon pasu-pasu matuasi pangano do sinumonon sama koron hagogo di hami tau gogo di hami do hasehato di hami saluna digi jangan saluna itu atau masih gudang do saka pangalasan nami asa jumulu masih sadu sanami na gudangi asa bariaru fa hami di jolom do sipul hami mas pangano Tuhan udutan nami pe pakatan nami hopartu aret nami to dim perbadi mana mi ati parfungan namion asa dinggan mardala sonak so hari beriwan jalo mahelere nami Tuhan hono mga sahon anak mutua Yesus Kristus Tuhan nami amin si titi masih gopa golang-golang pangarahu na otik susadi pena tupa mang rajaro inata sori para gudang mapinasuna marjomu maita Bukirna Asia Umbay semuruk otua Molutung adung nasala na hubay
dengan pasimot Asia. Bocir sawada namai di baheko mangasaka manang nahurang pambahenaki. Tinggalkan masalah mudamu, masalah jangmu. Semoga kamu dalam rumah tanggamu bahagia dan sukses dan cepat dapat momongan. Ya, bye. Jadi kami merasa bahagia dan selamat berbahagia kepada kedua mempelai. Terima kasih. Ikaw mga mo, Raja Nami. Yomma. Ikaw mga Dekke uluna dekke mulak tuamu na rajai. Amang baru nami raja itu. Papa. Tuh hula-hula na marang ini Raja Papa sa Raja Nami dengan dirasana jalan rafiat dirohan akajan dirohan sebasir karuhan kaboloko
jamu catering nami. Par catering nami. Lo jamu so. Catering nami. Nusa boleh siapa no, nurang do pendahan. Catering ke depan. Tinggal doi sudah Udah lari ke depan. Sasang. Oh indah, nurang do pe. Par catering nami. Pak, jamu par musik ngami. Par pak, mangan maju hamu par musik ngami sadokin. Menempuh hidup baru, semoga diingat kata-kata yang dari Tuhan, saling menyatukan, bukan hanya menyatukan badan tapi harus menyatukan jiwa. Semoga selalu dilindungi Tuhan yang Maha Kuasa. Ucapkan selamat berbahagia menempuh hidup baru dan supaya cepat mempunyai Sasang nggak ada lagi, sasang. Dangi. Sasang. Sasang.
Ayo cak tulang nami raja sakala. Sopa-sopa do di bawah tulang nami raja sakala. Nakaning osak tu ula sakala. Sopa-sopa tu tulak sakala. Sopa-sopa tu bona tulak sakala. Tu abang siap lima Pade pasat. dot yang itu. Abang siap lima pasat. Tak kamu sana itu piringnya. No. Nama capar di bona ni huta su ni huta. Rade do pehami di dalam mangkorahon. Alai molurungo sikop mau lihat tema tapasat. Omma Jabar Ju tupungan ni libong mulana. Jabar Ju tupungan ni libong mulana. Pasa matu ke tuate. Buruta. Tuboru bere ni libong mulana. Dia kabur situ tuate. Opo Arthur marade. Ale Tuhan debata ama namin namara bangsa di Banua Gijang mau leate jalagok puji-pujiat di pasaharo nami tuho ale Tuhan dinok takas hu persaulio kami hadeng gron di basam di obason di hami namar pungung namar hula-hula boru horong ni marga sinaga dohot marga libong imanaking no kuduro kami ia nakon nami dot boru nami majalo paso-paso pardong asaripeon sebagai jerom leonom muridasida dengan penuh sukacita asiro hamale Tuhan asanggiat hami marlasi rohan na dua belah pihak tujulan narion ubegesa rumah tangga nasida nagabe rumah tangga siti ruon Tuhan debata nami nung nakiku persilo kami mariteo si panganon nauku pang kami tupak jalau paso-paso may Tuhan gabe tau sibuk jalagu gone para Tuhami Tuhan debata nami naing udutan nami dapi alay Tuhan ulaw song paradaton nami na pinukkan upo nami si jolo-jolo tu jong-jong ima parpunganon alay Tuhan huilalahami na jodjod dahami mga si patimi atong urasi mami oleh Tuhan sesai dosa nami asa tahu kami dihasatani pas-pasum ya amin jadi songonima mau lihatema dihamuna di suhuton khususnya dihamuna para anak ati wa adong dapat sipaki domuna dia kapangrupio di sat horongi akan ani otang muna hupasa tami ti butima Pasadata melate ayang dito Yesus aku sudah digenai saya stroha kumandogi seorang diri tujuh bang Yesus Tuhan di nama ngajarian karben berlas di roha seorang diri tujuh bang Yesus Tuhan ila horo naro hati tunga soboy gemagoi makanado manatapang tulang semanik magihona seorang diri tujuh bang Yesus Tuhan songani tulang semanik asal tujuh lo kita terbang balas di roha seorang diri tujuh bang Yesus Tuhan tapasa matua matalubata ulot tasederon asa mardala doh denggan sian hami ala kebetulan amata sita badang boy hadir meletung hami penarua pala debas songona pasahaton halo dok oh ya Kalau di sommadohonan nami kata nami itu amuna terutama di pengantin dua selamat menempuh hidup baru. Jadi Om Mahami anggota KBKB Nasian Waringin Roma dapotok kamu songon nama kalaso di pesta parsari peone anak kota Borumudo amuna. Jadi di Begasat Tikion nang gudang dohonon nami sian hami huria
Amata di Batama na mangiringin dagi doto di muna di parsabato gitu ormo. Sa ormatua mahamuat tong tahu tiu paupu dong amuna sa ormatua. Matutu. Emeni sita batua inda parlinggo manisi borok. Amata di Batama martua sudah mahita di parorot. Matutu. Sa solu satu botean satu tigaras. Nunga saha pardonga sari pemuna sa matutu gabean jala horas-horas. Ima hata nami tu hamuna. Song-song ini pengantin baru. Isu kami sian punguan di Bongmulana si Bandung Raya. Nadoh kami makalason ulau tahun ulau sedarion. Ima di nomor hite nomor jalo pasu-pasu siapa apa berbagasa sian bagas nguriata marhite hite itu naposona asanggiap matutu donga muna sampai sa rumah ima nananggabe paruman nami. Diso kami paparani libong song-song ni sa punguan. Ima makalason saluhuna ima di pesta ujuk di sadarion. Asasi maruhan itu atta tutu. Dilema di hamuna kalas roha. Marhite-hite dapat maka tutu kasilas roha di hita saluhuna song-song ni nang siam punguan. Asyope amang permusi nami. Jala balukuran di hata Partai jarana utusan koi Jala tunala pasto marroha Nasi yang kutali bong tahe Jong gimana ordong goharna Sian jumula mula doi Jala sian jumula jadi Patomboan diok tuntahe Wangi dohong kubula jadi Wala pena tarbaritai Si bitu pasur bitu nang dai-dai Asing buseno nang parang girang-girandai Asing buseno parinian di helanai Ay mono duk masaulaoni Mangenge bodi maakai datai Laos tiengke mata-mata bualai Asal beda diulai Berita Bokahe Berita saro di dia Asahani mamulatahe Dua hari berpariaman Ada petuna bolang tahe Tahu mana perata sudena Bahor bonang perlu putahe Songoni mana bulma Ay batu howar parholangan Hutani kong rapdo sagalay Siap kuram nama isi laurajay Dimana si danasi amai Alam magido asi Dibuat dosa ada horbol tahe Lima horbol lai-lai Marikan mari pulang tahe Doang kita segala raja Di mana mapai humanai Kalau aku masalah Yo silakan Beragam-ragam doang gosita-sita di hitam Malaysia Marasing-asing doang go pagi doang digaduk-gaduk jolma Amorau kagabeo kasangapo di dolu-dulu inadeba Inadeba
asal matar barita goarna tahe anggo dia utung asing do sita-sita asing pagi doaku masaya babe una pola mangisa abu tahe dia sasudena na ugo ari dadai sautiau sita-sita dia utunga sing situ tuno tahe tolong diroham di samping dong nahu parsita-sita di basam-basam dong nahu pai-pai asli diroham maito gunang lo asal maila Reket dok mahatang Arusia Arusia sita-sita asing pagi doa masa yang pape una pola mangisa amu tahe dia sasudena na ugo ari dadai sautiau sita-sita dia utunga sing situ turo tahe tolong diroham di samping no nahu parsita-sita tekan di basam-basam no nahu pai-pai asli diroham maito gunang lo asal maila beharoham Alusia Anak Medan. Anak Medan. Oke, sesuai dengan gambar kos langsung dibungkus secara anak Medan. Anak Medan. Abah Hisa. Dumorang anak piran modal pergaulan boydo mangoluan terlebih di penampilan main cantik doa kawan seorang marang susah happy do dia kedua satu saya solo tiki siapa kawan berpartisipasi 378 saat kami bersolisi ada harga diri mengantisipasi horas pohon pinang tumbuh sendiri kampung sendiri
Setiap perakawan berpartisipasi 378 Satabi Majorisi ada harga diri menghargai